Rong rup arlo kacheleng atovar jongsi heno parpik pulote ajat asai amole klemsedame avarsai longle. Bonta rong rup atovar mesen do pulote ke-ongdung kachingthur avarsai longpon. Lasi isi arong rup kachingthur ponji aphan abangke tovar henlo kenangsot binong. Lasonsi West Karbi Anglong District angkang Kopili Constituency arlo Kheroni Rongkangtui atovar kaheno akele kilit parpik ajok kedamtang Thangthang niphai pho arni kaike amat adap morning walk kedam atum do-an chingrumsi tovar kethok asai dengpon. Athe tovar jongsi heno pulote kachingthur asai chot kalisi morning walk setame kedam kasiksak do. Lasi kedo-an atum chingrum pen chingvai ponsi bangso atovar abangke longle kethok asai dengponlo. Bangso asai keklem pon along Mridul Handikoi, Ronjit Inghi, Shyam Nandan Shah lapen ke-ongdung atum chetongdun. Bangso ahut Mridul Handikoi pen kethan pon ateng ke nelitum atovar sorkar ahin pen abangke nangkelang avedetlo. Apotsi itum le asapsap klem ponlo nang pu chethan ponsi bangso asai klem ponlo pusi than pon. দুটা দেওবাৰ হ'ল, যোৱা দেওবাৰ আৰু এইটো দেওবাৰে আমি সিদ্ধান্ত লৈছিলোঁ, এই ৰাস্তাটোত থকা খালবোৰ পূৰ কৰিবলৈ। যিহেতু ৰাইজৰ অহা যোৱা কৰা অসুবিধা হয়, ৰাইজে, চৰকাৰে এবাৰ ৰাবিছ দিলেই, তাৰপিছত খালবোৰ, যিবোৰ নতুন নতুন খাল হয়, সেইবোৰ চোৱা চিতাৰ দায়িত্ব আমাৰেই বুলি ভাবি আমি ৰাইজে মিলি আজি যোৱা দেওবাৰ আৰু আজি দেওবাৰে এই ৰাস্তাটো কমপ্লিট কৰিলোঁ, যিখিনি গাঁত আছিলে। ৰাইজক কিবা আৰু ক'ব? ৰাইজক এইটোৱে ক'ম যে আমি যেনেদৰে কৰিছোঁ, আপোনালোকেও আপোনালোকৰ কিবা, পদূলিৰ ৰাস্তাবোৰ, পদূলিৰ সন্মুখৰ যিবোৰ গাঁত থাকে ৰাস্তাত, সেই গাঁতবোৰ আপোনালোকে নিজে পূৰাব বুলি আমি আশা কৰিছোঁ। চাফ চিকুণ কৰাৰ উপৰিও খালবোৰো পূৰাই দিব। Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live.